Табань клублэн таяз пумиськоназ удмурт нылпилы удмурт выжыкыл вожвылъяськонэ пыриськем семьяос люкаськизы. Интернет пыр радъяськись таӵе конкурсэз Удмурт нылкышно кенеш нырысьсэ ортчытӥз. Но паймоно кадь, семьяос туж мылокыдо пыриськизы. Огез соос пӧлысь Можга ёросысь Вылын Юри гуртысь Крюковъёслэн семьязы: Сергей, Наталья но Софья нылзы. Соос «Лудкеч но эбек» удмурт выжыкылэз лыдӟизы. Лудкеч но эбек. Лудкеч гурдор вылын пуксем но. Видео возьматонзэс 15-тӥ дубльысен гинэ лэсьтыны быгатӥллям ява. Кема курадӟим, шимес акыльтӥськиз. Снимать-са, ну, вроде секыт ӧвӧл, кема ӧвӧл но. Ну, дублей, может, 15 вал. С самого начала кутскыса, и отын вал неполный, как бы, со, этот, сказкаос. Ми сое почти наизусть тодӥськом вал со сказкаез. Пока снимать кариськом, озьы пӧрмиз. Учкисьёс ужзэс вылӥ дунъязы. Крюковъёслэн семьязы 786 куара люказ но кыкетӥ инты басьтӥз. Пыриськыны мылкыд сётэмез понна егитъёс тау каро лыдӟет юртазы ужасьлы Валентина Матвеевалы. Лыдӟим ми выжыкыл, нимаське «Лудкеч но эбек». Турттӥськом вал, конечно, мукет выжыкыл бырйыны, но бадӟымгес, пуштросэз, и нылпимы пичигес на, и соин мар ай карим, пичизэгес бырйим. Усьтӥд-а дыр шуса пукыны. Кык аресъем нылзы выжыкылъёсты туж яратэ, шуэ Наталья. Нош тужгес но «Курка ӵӧж но мукетъёс», «Кечпи но кион» но «Лудкеч но эбек» выжыкылъёсты. Атайзылы но соос туж тунсыкоесь пото. Выжыкылъёс туж интересноесь, тани асьмелэн нылпимы удмурт бере, ми удмурт сямен вераськиськом. Со валаса туж умой и кельше солы удмурт сямен.